Que bienvenido, esta palabra. Mi amore. Oh, don't do that. Sekarang mo konsiutin ba nga dili pa dayon. Don't doing that. Ay, di na ko ay palungon ko ni Ron. You stop it. I don't like. You know what is dick? What is the Spanish of dick? The Spanish sa utin me. Pito. Your pito. I don't like your pito. Oh. Que pito. Yo. Same? Loy ko ba? Saba, ciripay kung sa mangka. Mi amore. Bienvenido, trabajadora, me. Istapad. Stop. Ha? You speak in Espanol. Hindi kasabot kong English good. I don't understand the Espanol then. See it Espanol. I teach how you teach me how to the Espanol because are you my husband? Ang husband. My this one Hija to puta madre boss. Hija to puta madre boss. Hija de puta madre boss. Trabajador. Trabajo. Yo, di mo pa niya kasabot yung English ko rin. Saan mo rin nato? Cabron. Cabon? Cabron. Cabro, yo de puta, yo de iyot. Yo de amigo. You know what is bilat? Ano sa English sa bilat, be? Panucha. Oy! Ang sa utin, pag-awasam siyang utin, oy. Iyo de pinche puto. Iyo de pochopito. Espanyol yan? Ang sa'yo gamay nga utin. Pequeño. Pequeño to pito. Pequeño to pito. Ngayon dili ko ganahan. Na, ¿de dónde eres usted? Legendary is toasted. ¿De dónde usted? Lidionde Osted. ¿Habla español? ¿Habla español? ¿De dónde eres usted? No. Lidionde Dori. Gipalo mo. Ano sila Lidionde?